manyampang, istri kurang sehat, lamah-lamah baru basalin, atau karajo talampau sibuk, bangkalainyo duo jo tigo. Cucian sadang batumpuak, nasi lah patuik dikadangi, samba anguih tarekai iduik, paja nan ketek digendongan, uninyo gilo maranyah, nan tuo mintak jajan. Apaknyo manonton TV, itu namonyo bapak mada. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Onak kanduang badan di ayah, tunggak pananai rumah gadang, pasak jo kungkuang di nagari. Dangakan malah elok-elok nak, dibilai tali nan sayuik, panyambuang bangkalai lamo. Sungai Batang bakampuang Guguak, sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang anak duduak, ayah maansua jo bicaro. Elok-elok buyuang ka parak, tutuah ladahan kayu jua, ambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok buyuang manyimak, kok lai tasabuik ni nan bana, ambiak ka guru ka pambandiang. Nyampang nan bukan nan tabaco, ulah dek binguang badan juo, tinggakan jadi sarok laman, ka Tuhan tobatlah ayah. Nanti di suatu maso nak, tibo di janji nan bakarang, tibo di padan nan baukua. Sinan marawa nan baturiah, kato buatan batapek-i. Waang ka duduak di majelis baradoan jo Tuan Kali, di lingkuang urang nan banyak. Di situ hadir ibu bapak, mamak jo bako. Handai tolan karib kirabat, langkok sugalo nan patuik-patuik, urang kaduo balah pihak. Salasai katubah dibacokan, mairiang istigfar jo syahadat, mako di dalam bajawek salam, ganggam baganggam samo arek, waang pun maucap kabul, manjawek ijab calon mintuo. Ikolah bunyi lafadnyo. Aku terima nikahnya dengan mas kawin yang tersebut tunai. Sakalimat dak buliah putuih, saangok dak buliah carai. Itulah ikara janji satia. Itulah penobatan bagi rajo-rajo. Itulah pelantikan caro pejabat. SK turun, tugas dimulai, status awak kini suami, komandan di rumah tanggo. Sasudah baijab kabul, panyarahan tugas jabatan dari mintuo ka minantu, lalu dibaco sumpah jabatan nan banamo taklik nikah. Kanduangan isi di dalamnyo, yaitu mambari hak kapado istri mamintak pasah talak satu kalau basuo palanggar. Apo nan dilangga? Yaitu 6 bulan tak pulang-pulang, kaba indak barito indak. Napakah lahia tak dibari, napakah batin tak diagiah, ataupun manyakik-i lahia jo batin, main tangan sumpah sarapah. Kok kaduonyo diluluihkan nyo bayia pitih 1.000, uang iwad itu namonyo, mako jatuahlah carai sandirinyo. Mako lalakek itam ganam putiah bateken batando tangan. Barulah doa dibacokan, maamin urang nan hadir, maikuik sagalo malaikat Allah mandanga dari arasy. Saibarat malapeh ka balayia, kami nan hadir balirik di dermaga, mamandang kalian naiak sampan, nan surang lah tagak di nangkodoh, nan surang lah duduak di kamudi sambia badayuang ka subarang. Tangan malambai, doa mambubuang, sampailah kalian ka pantai bahagia, mandapek ampunan rida Allah, rasaki malimpah ruah, anak nan saleh dan salehah. Amin. Amin, Allahumma amin. Kok itu tajadi isuak nak, nan paralu ayah ingekkan, musti nampakkan parubahan di dalam laku jo parangai, gaya jo sikap pambawaan. Kapatang awak remaja, kini lah jadi urang dewasa, gala pusako lah bapakai. Untuak itu, kok mangecek maliek-liek, bagarah maagak-agak, bacaruik sakali jangan. Nampakkan wibawa ka nan ketek, samo gadang babaso basi jo nan tuo mulia bastinah. Kalem kecek urang sinan. Tapi kok ota samakin dareh, ruok gabubu balabiahan, namuah bagaluik di nan rami, alun patuik manyandang gala tu. Sah manampak anak gadih nan kamek nan kuniang kuah, mato baalang ka manyemba, lidahnyo taulok-ulok, tangannyo mangapa-ngapa, tandonyo nikah indak barakaik. Ibaraik urang baliak di Makkah ko, alun mandapek haji mabrur, jikok pagawai karyawan kurang loyal, randah kondite, marusakkan korup kasatuan. Ingeklah, awak ko suami urang. Masyarakat umum jo lingkungan lah mambawo duduak samo randah, mambawo tagak samo tinggi, samartabat di pargaulan. Kanalah, Awak ko minantu urang, ka pamenan, ka babanggakan, ka bacaliak-caliak dari jauah. Sadarilah, awak ko sumando urang, awak ko baipa bisan, awak ko basangkuik pauik, tenggang rang banyak ka gawek gapai ulah dek miang badan awak. Kok iyo awak calon pamimpin, ka jadi kapalo rumah tanggo, pahami bana nan ka dipimpin corak tabiat jo parangai watak karakter rang padusi. Talabiah dulu katahuilah tantang riwayat kajadian asa muasa samulonyo, bahwa takalo maso saisuak, sangkek Adam saurang diri mauni Eden Taman Firdaus, sadang nan lamak-lamak lalok Tuhan patahkan tulang rusuaknyo bagian nan kida paliang bawah. Mako tarjadilah Hawa. Baitu Quran manarangkan. Sacaro filosofi kajiwaan, sifat-sifat padusi indak jauah barubahnyo jo sifat asa kajadian. Tulang rusuak itu panjangnyo sajangka labiah, lawehnyo sajari kurang, bangunnyo bungkuak salayang. Diluruihkan raso tak mungkin, dibengkokkan bapantang patah, lunak-lunak kareh malantiang sabantuak busur induak panah. Itulah isyarat klisenyo bawaan watak parampuan. Inyo kareh, tapi mahayuak bak per wajah basusun. Inyo pendek, tapi lantiangnyo jauah malayang. Inyo egois, inyo manjo, cengeng, paraso hati, painjong, ingin dilinduangi. Mako kok lai bapakai sipaik saba, malakok jo kasiah sayang, paham dikiek manjinaki, mako di baliak nan lamah lambuik tasimpan daya kakuatan, labiah bak bom jo mariam tiang di awak manembakkan. Nan ka usah sakali jangan, mamaso jo kakarasan, main tangan balapuak-lapak, main kato manyumpah-nyumpah. Di muko bak cando takuik, di ati inyo mambarontak. Tubuahnyo dapek dipasuang, batin tak mungkin ditunduakkan, itulah inyo parampuan. Untuak mambukak palang hati nak masuak ka ruang jiwa, ado pituah ka dipakai, yaitu ampek tagah jo larangan. Ampek pulo suruahannyo. Adopun ampek nan tarlarang, partamo, usah panyabuik padusi lain pambandiang-bandiang jo nan dulu. Pacar lamo, cewek saisuak, kawan samaso bujang-bujang, nostalgia sangkek sakolah, usah. Kunci areklah dalam-dalam, simpan di gawang lubuak ati bak bunyi isi buah pantun. Koto kaciak jo balai belo, tigo jo kampuang paninjauan, usah tabatiak tabarito, bialah luluah di ganggaman. Paliang sakik dek rang padusi, kalau miliaknyo digaduah-gaduah punyo sarikaik jo nan lain, walau bayangan namo sajo. Itu ciek tu. Nan kaduo, usah pamuji bataruih tarang atau pancacek bakadataran. Kalau istri disanjuang-sanjuang, dipuji bamuko-muko, alamaik ka tinggi gabubunyo, isuak kok lupo jo daratan, tibo sombong mungeh takabua. Sabaliaknyo, nyampang basuo tak katuju, nan lahia atau nan batin usah dicacek tembak lapeh, tarumuak bana pikirannyo, datanglah minder randah diri, bak ayam kalah disabuang. Tapi kok manyanjuang salayang sajo, ijan bakasan sambuang paran, kok mancacek maagak-agak, jo sindia lalu ka rundiang, lapia baliau sambia galak. Tu. Nah, nan katigo, usah palecehkan di muko rami, konon lah dakek ipa bisan. Sabagai misa jo umpamo dikatokan, paja ko tinggi rasaki ko mah, sajak babaua udi taruih galeh susuik jo baleh kandua raso tabali ka bapunco. Ndak buliah tu, nak. Ndak buliah. Kalau lah awak marandahkan, urang lalu sato malanyau, jatuah merek kabua raginyo, sadangkan masih ka dipakai laki nan pandia kecek urang. Nan kaampek, usah ringan tangan. Iko nan paliang ayah banci ko. Sajak sahari dalam rahim taruih manganduang malahiakan, induaknyo taseso siang malam, bapaknyo marasai cari makan. Kini lah gadang gadih rancak diagiahkannyo elok-elok, tibo di awak dilampangi. Biadab! Ang tahu, inyo tu banyak nan punyo tu. Ha? Salain dari mandeh jo bapak, inyo tu punyo kaumnyo, inyo tu punyo negara, inyo tu punyo Tuhan Allah. Lamak-lamak sajo manangani. Taroklah, dosonyo ndak taampunkan, ulahnyo malampau bateh, indak mungkin tabantuak lai. Sarahkan baliak ka bapaknyo, pulangkan mandat ka nan punyo. Tapi usah disakik-i urang. Ha? Ujan dilampang-lampang anak urang. Sabab istri bukanlah hewan nan tahan pukua, tapi manusia nan tahan kiek. Ingek tu, diang. Kamudian, nan daripado itu, adopun ampek nan basuruah, partamo, turun tangan kalau nyo sasak. Antaro suami di satu pihak dengan istri di pihak lain, lah batantu bidang karajo, lah nyato tugas surang-surang. Suami mancari nafkah, nan jauah ka diampiakan, nan tidak ka diadokan, batenggang usaho jo kalakah. Istri mauruih rumah, mamasakkan barang nan matah, manyusun matok jo matun, mambagi, maagak, maagiahkan. Mako, tagaklah di kakok masiang-masiang. Usah sarupo gotong royong kian gamak kumari kacak, nan papa mancebok paja, nan mama mangapian kayu. Jan tu. Sumbang jo jangga dipandangi. Akan tatapi, nyampang istri kurang sehat, lamah-lamah baru basalin, atau karajo talampau sibuk, bangkalainyo duo jo tigo. Cucian sadang batumpuak, nasi lah patuik dikadangi, samba anguih tarekai iduik, paja nan ketek di gendongan, uninyo gilo maranyah, nan tuo mintak jajan. Apaknyo manonton TV, itu namonyo bapak mada. Di saat-saat nan bak nantun nak, kito mustilah turun tangan, tanggulangi apo nan mungkin, paliang kurang manyapu-nyapu. Manggiliang lado indak salah, mancuci piriang patuik sajo, apo lai manggosok manareka. Prihatinlah jo bini awak. Payah jadi urang padusi tu. Ai ko cek lai. Alah manjadi kodrat alam nak. Kok istri mulai manganduang, banyaklah tingkah jo parangai barubah sipaik sakutiko, ulah cando babuek-buek. Kadang-kadang katonyo awak busuak, manjajok satangah mati. Ado kalonyo sayang bakalabihan, dak buliah kalua rumah. Kandaknyo tak masuak aka, tangah malam mintak es krim, taragak jo ampiang dadiah, kama dicari di Jakarta. Alang musim mintak durian, susu kudo, tolong carikan minyak bensin bajilek-jilek. Pendeknyo macam-macam lah parangainyo. Nyampang basuo nan baitu nak, musti saba yo nak, saba. Itu ujian calon ayah tu, bak palonco di mahasiswa mamutuih silek di pandeka. Makonyo ayah ingekkan, usah batangka basiarak, konon baganyi jo bacarai karano urusan tetek bengek. Patah kamuniang junjuang siriah, jelo bajelo ka ilaman, sapatah kaji basalisiah, usahlah surau ditinggakan. Nan katigo, aja bagaua jo ipa bisan, suruah inyo bamasyarakat. Jarang bana urang nan mampu marukunkan istri jo mandehnyo. Itu sababnyo timbua kacikak ka andai-andai di tapian, katonyo, antaro induak jo bini urang di batin basumbayan. Apo sabab? Sababnyo karano mareka nan baduo raso samiliak samo punyo, barabuik kasiah diri awak. Hak ibu raso talenggang dek tibo padusi lain, padohal inyo nan manggadangkan. Istri pun raso mamiliaki. Sacaro hukum jo sarak, sapanjang adat jo undang, suami hak dek istrinyo, indak siapo ka mamisah. Kaduonyo batua. Kini satu daerah duo tuan, surang kasiah nan ciek sayang. Ibu ingin maatur anak, istri manden mangapalo, baenjo-enjo kaduonyo. Liyokan kecek rang gaek, batabua-tabua laki bini, diacuahkan amai paja, durako ka mandeh kanduang. Ndak ciek jo nan ka elok. Mako ayah ingekkan, pandai-pandai jadi gubalo nak. Usah kandua tagang salampih, paharek pilin silaturahim. Diaja makan sadaun, tapi usah disakandangkan. Maknanyo, adil-adil tagak di tangah, jan noleang bapandirian, pakaikan sipaik bijaksano. Adokan pendekatan psikologis, rantangkan jambatan batiniah, hanyo usah talampau karik, konon pulo iduik sarumah. Arek-arek lungga mangkonyo elok. Nah, caro baipa jo babisan, biasokan jalang-manjalang, tanamkan raso ukhuwah, sahinggo ilang kecemburuan, terwujud keserasian dalam keluarga besar ipa bisan. Naknyo batukuak kapandaian, batambah pangalamannyo, istri diaja bamasarakaik. Apokoh itu Dharma Wanita? Di PKK, di perkumpulan, di pengajian majelis taklim, atau di kegiatan olahraga, di arisan, di julo-julo, pendeknyo asalkan basipaik positif, palapeh. Tantu sajo dimonitor dari jauah, jan kumat panyakik induak-induak. A panyakik induak-induak? Partamo, bajuak batandiang lagak, nan kaduo, bagunjiang mancukia urang. Dek asik ota ka ota, lupo tugas di rumah tanggo, tapaso makan kalapau, sinan bamulai basisangeh. Hati-hati nak. Lah, iko nan pangabisan, nan kaampek, bakato baiyo, bajalan bamulah, pakaikan sipaik musyawarah. Walaupun awak pamimpin kecek awak, pucuak bulek di rumah tanggo bisa maitam mamutiahkan, tapi indak buliah bakato surang manden bahati ciek. Jangan. Mamakan usah maabihkan, manabang indak buliah marabahkan. Diktator awak tu namonyo. Sadangkan adat bawasiat, nak tuah kato sapakaik, cilako kaji basilang. Syarak pun ado manyuruah syura bainahum, bermusyawarahlah antara kalian. Itulah inyo demokrasi caro negara, baiyo-iyo bahaso awak, di sinan rahmat ka turunnyo. Apo pun langkah ka ditampuah, rencana proyek gadang, soal rumah, soal usaho, atau urusan ketek-ketek mamiliah warno kain saruang umpamonyo, sadonyo musti jo mupakaik jo musyawarah. Nyampang putusan lah diambiak dek awak nan tahu masalahnyo, atau dek sifatnyo darurat musti diambiak kasimpulan, musyawarah pun paralu juo walau sakadar formalitas, saindak-indaknyo mambaritahu. Bahkan kok anak kalau lah gadang, wajib diajak bamupakaik, usah dibaok lalu sajo. Insya Allah, nak. Kok nan ampek tagah lai tainda, ampek suruah lai tapakai, lidah masin kato badanga, wibawa tumbuah di kaluarga, suami taladan kecek urang. Baitulah, nak. Dek ari lah laruik juo. Ayah tak lamo ka mangecek, lah ampia tibo di jangkoan. Jam abih kutiko sampai, rundiang usai bicaro tamaik, surah baranti anyo lai. Tapi, sabalun bakasudahan, tarakhir ayah ingekkan, adopun laki-laki di tanah Minang mamikua banyak tangguang jawab. Di sampiang istri jo anak-anak, ado dunsanak kamanakan, sarato bakaum bapamili, taruih bakampuang bahalaman. Basuo dalam pantun papatah, kaluak paku asam balimbiang, timpuruang lenggang-lenggangkan, dibao nak rang saruaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, tenggang nagari jan binaso. Aratinyo, samantaro mauruih rumah tanggo, nan mutlak wajib paralu, kito dituntuik sacaro moral mambela dunsanak kamanakan, bahkan sacaro material kalau kaadaan nan mangandaki. Masyarakat pun disambiakan, nak, caro balabuah batapian, caro bakampuang banagari, urusan sosial jo lingkungan. Usah awak nan iduik surang, usah. Asa lai beres anak bini urusan urang masa bodoh. Dunsanak marando tak diuruih, rang gaek talantar tak piduli, alek urang indak dituruik, kamatian pantang manyauak, gotong royong sakali aram, jangan, nak. Usah, ayah tak suko tantang itu. Singkek langkah sampik bakisa, kucuiklah bumi alam nangko. Tibo giliran waang susah, langau ijau tak ka marongong, pitih nan indak laku lai. Picayolah ka ayah. Satantang diri badan ayah, usah dihirau dikayakan. Salagi bagarak tulang nangko, alun ka makan rumpuik rageh kalian nan indak dibabani. Namun, kok umua singkek capek paminto, ayah bapulang labiah dulu, amak ang nan bek dicayahkan. Itu pitaruah dari ayah tu. Kok waang nak tahu juo, nak, 30 tahun kami babaua, banyaklah tangih dari galak. Rintang di bansaik nangko juo, dek senjang kumari sayuik, dunia urang indak tabandiang. Balayia manapi-napi, ka tangah takuik jo galombang, jo tangan kami bakayuah, nak, abih sampan ganti jo upiah, sampailah kalian di subarang. Walau baitu panangguangan, saseyuik baliau tak mangaluah, sadaceh indak panyasalan. Ayah pun manenggang lahia batin, lalu tadareh jo tahariak, alun tajantiak sasek tangan, konon hatinyo tasakik-i. Demi Allah, alun parnah. Dek sabab karano itu, bela amak ang sampai-sampai, uruih jo jari nan sapuluah. Haram lilah ayah tak rila, dunia akhirat haram tak izin, nyampang kasiah basarayokan, di panti jompo nyo bagaluang. Awas waang. Iko nan pangabisan, nak. Tutuah abih kalimaik sudah, rundiang indak barulang lai, dangalah sabuah nangko. Yaitu kok tasabuik iduik ka mati, tabayang nasib di akhirat, cameh tibo gamang pun datang, antah ka baa ko isuaknyo. Salorong di badan diri ayah, tapek bak pantun-pantun urang. Maninjau di lingkuang bukik, tampak nan dari Puncak Lawang, di dunia bansaik malilik, ka mati amalan kurang. Sapanjang kaji nan badanga, hadis nan sahih dari Nabi. Kok sampik mungkin malapangi, barek kok lai maringankan, hanyo tigo nan ka manolong, nak. Manolah jinih nan tigo, partamo sadakah jariah, kaduo ilmu nan bamanfaat, katigo doa anak nan saliah. Dek seso sapanjang hari, indak talakik basidakah, untuak kalian sajo tak cukuik, konon mangana urang lain. Tasabuik ilmu nan baajakan, itu nan jauah sarik bana. Sikola tangguang mangapalang, mangaji tak sampai katam, pangalaman bakurang-kurang. Antah kok lai nan katigo, nak, doa kalian baarokkan. Kok buliah pintak jo pinto, sakadar sataguak aia pangipeh angek di kubua, tanyo kok lai tapalapeh, kirimi doa sapategak. Apolah lapat doanyo, waang kanalah tau juo. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah dosa-dosaku. Ampunilah kedua orang tuaku, dan sayangilah mereka sebagaimana mereka telah menyayangiku sewaktu aku kecil. Tolong nyo, nak, tolong. Ciek nan tu lah pintak ayah, nan lain kalian tak barutang, rida jo maaf pamanuhi. Nah, sakian sajolah. Di siko sayok patah tabang baranti, pelang marapek di kualo. Pasan cukuik wasiat sampai, pitaruah sakitu sajo tiang di anak maamalkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.